Үтүө күннээн! Дорооболору! Бүгүн биһиги эбээлиин пицца астыахпыт бездрожжевой тиэстэҕэ. Биһиэхэ наада биир стакан мүлүккэй уу, биир сымыыт уонна щепотка соли или маннык ложка төбөтүгэр. Биһиэхэ өссө наада улахан столовая ложка мас арыыта. Бурдук. Бурдук биһиэхэ наада тиэстэбит эластичнай уонна наһаа кытаанах буолбата на глаз соуспутугар биһиэхэ наада кетчуп уонна майонез. Начинкаҕа ким хайдах баҕарарынан биһиги араалыын лук талбыт. Лук анныгар помидор кутуохпутун сөп, оҕурсу, тустаах. Маннык курдук буолар, ону төгүрүтэбит. Маннык төгүрүктэр тахтахтар. Тэнитэн бараммыт начинкабытын уурабыт. Кимҥэ эрэ дьиэстэтэ үллэн хаалыан сөп, ол иһин маннык бииккэнэн тыркалардыбыт. Духуопкатын 190 градуска буһарабыт уонна кытаанабыт, салайабыт. Чебурекпытыгар наада фарш, Фаршка кутабыт лук, эбэтэр араас мясорубкаҕа титирик хаһап уонна приправаҕа чайная ложка туус без горки, чайная ложка универсальный приправа, хара перец уонна по вкусу кыһыл перец уонна паприка. Ким хайдах холбуурунан биһиги маннык сөбүлүүбүт. Паприканы куттахха быдан минньигэс уонна сочный буолар. Чебурекпит тиэстэтигэр наада биир стакан уу, столовай ложка мас арыыта уонна щепотка соли. Ким хайдах баҕарарынан араас оҥоро хаһат эбэтэр маннык пакетка угаммыт ону да уруохпутун сөп. Тиэстэбит аҕыйах мүнүүтэ ханньынна, ону ыламмыт төгүрүтэбит. Маннык размерин бэҕэ булаҕыт. Ол кэнниттэн ыламмыт тэнийэбит уонна эппитин уурабыт. Биһи оҕобунаан астааччыбыт бииргэ. Оҕом бэйэтэ да асчыта үрдээх бэйэ мин таах илиэ таҕара буолабын. Улахан кыыһым күн сириттэн барыаҕыттан үс оҕотун бэйэбит иитэ сылдьабыт. Кыра кыра эрдэхтэритэ көрөн улаатан эрэллэр. Улахаммыт оскуоланы бүтэрээт да Кэмиигэ киирбитэ, ону билигин үлэһит. Кыра уолбут оскуоланы бүтэрээт да Санкт-Петербурга авиационнайга үөрэнэ сылдьар. Үһүс курс буолла. Кырабыт бу кыыспыт онус кылаас буолла. Мантан көтөрү чугаһаатым ээ. Биһи бэйэбит сүөһүлээх-астаах буоламмыт оҕолорбутун үрүҥ сибиэһэй үрүҥ аһынан аһатан сиэтэн улаатыннартаатыбыт. Күөччэх, хасы да күөччэх, киэһэ тыалларын хайаан да буора түһэллэр. Бу отон буһардым уонна бэйэм көрөммүн хаахыр кутабын. Ким хайдах хаахары кутарынан бу. Уонна тугу да эппэппин. Натуральнай отон эрэ. Мин биир стакан саахары кутабын. Бу биэс киилэлээх миискэҕэ.